Iḍul lebɣi-w. Aḥric amenzu. Deg yiwet n temnaḍt n Leqbayel, di taddart i d-yezgan ddaw n tqacuct n udrar n Ǧerǧer, tettidir yiwet n tmeṭṭut umi qqaren Ɣnima. Ihi Nna Ɣnima d tameṭṭut d-iṛebban sin warrac d teqcict. Acu kan, taqcict-nni mačči d yelli-s n ṣṣeḥ. Tṛebba-tt-id kan. D Dda Ɛli i s-tt-id-yeǧǧan uqbel ad yemmet. Taqcict-agi qqaren-as Malḥa. D yelli-s n Nna Wezna, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. D tameṭṭut tamenzut n Dda Ɛli. Ihi, Malḥa d taqcict iqefzen di ccɣel-is, akken daɣen teḥṛec di leqraya-s. Teḥdeq mliḥ deg wawal-is. D ṣṣeḥ, tesɛa gma-s Ḥemza, gma-s ameqqran, ikreh-itt mliḥ, imi yettasem fell-as. Akken daɣen, imi baba-s zik yella yettɛuzzu mliḥ weltma-s. Ɣef wayagi izad lkerh-is ɣur-s. Lumeɛna, nettat tetteddu-yas di lebɣi i gma-s, xas akka yettqabal-itt s wawal n leqbiḥ d tiyita, nettat tettqabal-it s leḥdaqa, tettaɣ-as awal. Ihi, tesɛa gma-s nniḍen umi qqaren Karim. Acu kan, Ṛebbi ɛzizen yefka-t-id ixuṣ cwiya, imi iḍarren-is ur s-ǧǧin ara tilḥin. Akken daɣen d aɛeẓẓug ur yessemḥas ara. Umeɛna Karim ḥnin mliḥ ɣer weltma-s. Xas akka mačči d weltma-s deg yiwet n tɛebbuḍt, lumeɛna yesɛa tasa ɣur-s. Ihi, mebla leɛḍil deg wawal, ad awen-d-rseɣ takerrist n Malḥa anda tebda. Asmi tekcem ɣer tseddawit n Mulud At Mɛemmer, imi yuɣ lḥal tebɛed ɣef tseddawit-agi deg teqqar, yettuḥettem fell-as ad tezdeɣ di la cité ussan n leqraya-s. Acku, akken awen-d-nenna, gma-s ameqqran yugi. Ihi, tessaweḍ-itt teswiɛt n ddiq ɣef Malḥa. Imi gma-s Ḥemza yugi ṛṛay-agi n tguni di berra, yeqqar-as kan: "Ɛni yemmut baba-m dɣa tufiḍ iman-im? D nekk ara yezzin leswar fell-am, d nekk ara imedlen allen-im s ṭṭlam." Nettat teqqar-as: "Nekk, xas izwir-iyi ar ɣur-i lmeḥna, xas tezziḍ fell-i mkul leswar, labud yiwen wass ad ffɣeɣ ddaw leɛnaya-k, ur zmireɣ iman-iw s yiman-iw. U yerna nekkini, xas akka iẓri-w ur iwala ara yemma ɛzizen, xas akka di lɛellas-iw mi d-luleɣ i tewweḍ, tessaweḍ ṛṛeḥma, lumeɛna ttrebga-s werteɣ-tt-id di lɛellas." Syin akkin, ad tebdu Nna Ɣnima ad tekkat tiwwura, ad tekkat leḥwal, ad tebdu tettcennif, imi Wezna ur tt-tḥemmel ara. Ad tebdu ad s-teqqar i mmi-s: "Atan daɣen. Tebda awal sin yemma-s." Ad tessekcam i mmi-s ciṭ ciṭ, alma yeciq-d ɣef weltma-s. Tḥemmel ad tessenker timest gar-asen, tḥemmel ad tessenker abux gar-asen. Akken daɣen Ḥemza, mebla ma nettu, leḥqed yellan deg wul-is mačči d kra. Ad d-yeddem ciṭ n wemrar s wacu yettcuddu yis lmal, ad icudd yis weltma-s ɣef ufus-is, ad tt-yeskerkir akken almi yewwi-tt ɣer berra umnar n tewwurt, ad tt-yessekcem ɣer uɛecciw, ad tt-yeǧǧ ad teqqim u ad tedder nettat d lmal. Malḥa tezga tufa-d iman-is gar rebɛa n leswar, d tawḥidt. Acu kan, ayen i tt-iceɣben d asirem-is. leqraya-s, d talwit-is, wa d-teḥyu tilelli deg uxxam deg wanda tezdeɣ. Maca akka di teswiɛt am ta, ittuḥettem fell-as ad tqabel ussan-is s ṣṣber, u tedɛu i Sidi Ṛebbi ad d-iferreǧ fell-as. Ad teɛfes ɣef lǧerḥ mebla kukru, u ad tqabel leḥqed n gma-s d Nna Ɣnima akken i s-yehwa d-yusa. Lḥemdullah kan, gma-s Karim izga-d d arfiq-is, d lemɛawna-ines, d lemwansa imeṭṭi-s, yal ma tettru, yal ma txaq, yal ma d-izzi ṭṭlam fell-as. Yerna yettas-d ar weltma-s s tuffra d ukukru, ma yili iḥbes-itt gma-s deg uɛecciw-nni, yettawi-yas-d ciṭ n tleqqimt s wacu ara tqabel laẓ-is. Imi Nna Ɣnima tasa-s teqqur, tettawi-yas-d tasagart n uqjun ur ken-ɛniɣ, i s-d-tettak ad tečč. Ha-t-an. Ha-t-an ihi yiwen wass yewweḍ-d useggas amaynut. Imi nekkni s Leqbayel nxeddem-as imensi, nesfittit akken iwata. Deg-s yal tawacult tettnejmaɛ-d, deg-s lferḥ yezdi gar-aneɣ. Acku deg uxxam n Nna Ɣnima, ih, yelli-s Malḥa, xas akka neqqar-d yelli-s, lameɛna ur s-tefki ara lḥana iwatan. Teqdec ihi Malḥa ass-nni ayen din. Texdem leṣnaf n lḥelwa, texdem ula d imensi, seksu d uyaziḍ. Ayen akk ilaqen tessers-it-id ɣef ṭṭabla, tenna i gma-s Karim: "Ass-a ad yefreḥ gma. Wellah ad yefreḥ d Ḥemza-nneɣ ma yeɛreḍ tiẓeṭ n lmakla-w. Akka amar ad d-yeḥnin cwiya tasa-s i d-yekkes seg uɛecciw-nni. Wellah, wellah a gma Karim, ma zemreɣ ɣef yakk. Tamɛict dinna d lḥif aberkan, ineqq-iyi usemmiḍ deg yiḍ, yerna sɛiɣ mliḥ akukru. Cwi kan sɛiɣ cwiṭ n yitran ssikideɣ-ten ar yigenni, ttwanasen-iyi." Karim yenna-yas: "Suref-iyi a weltma, ur zmireɣ ad m-xedmeɣ kra. Atan twalaḍ liḥala-w. Iḍarren-iw cudden, ma d allen-iw medlent. Lumeɛna ttɛawaneɣ-kem s ddeɛwat n lxir yal ass. Yal ass qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi ad d-iferreǧ fell-am, ur kem-issufeɣ seg uxxam-agi. Yak teẓriḍ, kemmini d taqcict i telliḍ. Ihi ad d-yas wass ad teffɣeḍ, u ad tgeḍ axxam iman-im, u ad tgeḍ leqrar deg uxxam-im, kullec ad yekfu, ad d-yeqqim kan usmekti." Ihi, telḥeq-d tmeddit, qerrben-d iɛeggalen n uxxam ɣer ṭṭabla. Acu kan Ḥemza yekres unyir-is mi iwala weltma-s tuẓa-d ula d nettat ad tečč, imi yettwala-tt d taberranit. Yenṭeq s wurfan ɣur-s, yenna-yas: "Kemm, ih kemm, kker si ṭṭabla-agi, ula d imensi n wass-a ad ɣ-t-terreḍ d ilili." Ihi Malḥa terra lehdur n gma-s ɣer wul-is, malent-d wallen-is d imeṭṭawen, tuzzel ɣer uɛecciw. Tettru dinna, tettɛuzzu deg yiman-is, tettɛuzzu trennu deg uqerruy-is, teqqar-as: "Ṣber, ih, ṣber a Malḥa, ad d-iferreǧ Rebbi fell-am, ṣber, tzemreḍ, ẓriɣ tzemreḍ ad tqableḍ lmeḥna-agi. Xas tuɣ-ikem ass-a tawla, xas ass-agi tuɣ-ikem tawla, di talwit ad tidireḍ azekka. Di talwit ad tidireḍ azekka." Ihi, ha-t-an tewweḍ-d tmeddit. Tedden-d tẓallit n lɛica. Teddem-d lfuḍa akken ad teẓẓal fell-as. Terfed ifassen-is s igenni, teṭṭalab-d i Sidi Ṛebbi ɛzizen lferǧ. Teqqar-as deg wawal-is: Ya Sidi Ṛebbi ɛzizen, zuǧǧeg-d ussan-iw, mekken-iyi ṣṣber s wacu ara qableɣ leṣwar i d-yebna gma, s wacu ara qableɣ timedlin s wacu i temḍel Nna Ɣnima. Ciṭ kan akka, ha-tt-an tesla ciṭ n lḥess ɣer tewwurt uɛecciw. Xas akka tkukra ad tt-id-telli, lumeɛna tekker, tuẓa ciṭ ciṭ.